Hey hey hey, jumpa lagi di Raptois ya, di channel ya. mencarikan. Yo ayo kita carikan lagi, guys bersama Ralph Toys ya. Woi coba guys wah ini guys, lihat nih guys, ada yang bergelinding gelinding. Wah paham nih guys, jangan jangan ini balon balon ya? Wah itu banyak banget guys. Wah ini lihat nih guys, ada yang wah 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 guys guys berarti kan, wah sepertinya bukan Hah? Tapi ini adalah Wah guys Ini adalah ikan Ikan buntal guys Oh my god guys Kita menemukan banyak ikan buntal nih Wah dan banyak yang berubah jadi balon nih guys Lucu banget guys ya Coba kita tangkap yang di sini dulu guys Wah guys lihat nih guys Mukanya jelek banget guys Wah idaw, idaw, guys, Kita kumpulin guys ya Kita kumpulin di sini dulu guys Wah lihat nih guys Banyak ikan buntal yang kita temukan Yang berubah jadi balon guys Dan lihat nih guys Wah dong guys Lihat nih guys Yang ini balonnya Lihat nih guys Oh my god guys kita masukin ke dalam wadah guys ya Waduh kita dapat banyak ikan buntal nih Waduh ikan buntalnya masih hidup nih Waduh lihat tuh giginya kelihatan tuh Waduh guys lihat Wah jelek banget guys ya Kita masukin ke dalam wadah guys Ngeliat nih guys yang ini kempis-kempis nih Terus di kompak kali ya Kita masukin ke dalam wadah guys Coba kita cari-cari lagi guys ya Wah sepertinya di dalam kolamnya sudah nggak ada ikan buntalnya nih Coba kita lanjut cari-cari guys ya Wah guys itu apaan guys Oh my god guys Lihat tuh guys Wah guys guys lihat nih guys. Wah ini adalah kelomang guys. Wah ini tuh guys kelomangnya bercabik guys. Wah wah ini tuh guys dia mencoba mencabik nih Wah, guys Kita nggak usah tangkap guys Ya nanti kita malah dicapit Dan coba kita periksa lagi guys Jangan-jangan di dalam ada kelomang yang besar guys Coba kita periksa Wah tuh guys Harinya gerak-gerak tuh Wah coba kakak masukin tangan kakak aja guys ya Wah itu guys Apaan tuh guys Apaan nih guys Wah guys Wah di dalam ada kura-kura ninja nih Wah kura-kura berhasil guys Warnanya hijau guys Wah kecil-kecil banget guys ya Dan lihat nih guys motif perutnya Wah di dong so, full. Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan coba kita periksa lagi guys Siapa tuh masih ada Wah ini dong guys ada lagi ada lagi nih. Wah, ternyata berpasangan guys, kembar-kembar kayak opini-opini balik deh ya kura-kura berhasilnya kita masukin ke dalam wadah guys wah yang satu hijau muda yang satu hijau tua guys yang betina mana, yang jentang mana ya guys kita bawa pulang guys ya dan coba kita cari-cari lagi guys siapa tahu di sekitaran sini ada wah wajah bantes wah guys guys perhatikan guys sepertinya di sini ada ikan guys wah ikannya sendirian aja nih guys coba kita seruk-seruk guys ya ikannya cantik banget warnanya wah guys perhatikan guys rupanya ikan cupang wah itu ternyata di sini ada ikan cupang juga guys ya warnanya cantik banget nih Guys. Kita masukin ke dalam wadah guys. Dan coba kita periksa lagi guys. Siapa tahu di sini ada kolam ikan cupang lagi guys. Woi coba guys. Wah wah guys guys. Ada yang keluar dari dalam lubang-lubang ini guys. Coba kita periksa guys. Ya wah ini guys? Oh my god guys. Kakak dapat ikan apa nih guys? Unik banget bentuknya. Yang bentuknya kayak tosek guys. Wah ini adalah ikan ikan sapu-sapu guys. Mantap betul ini. Wah motivernya juga cantik nih guys. Kita masukin bareng ikan buntalnya guys ya. Dan coba kita periksa lagi guys. Coba kita periksa lagi. Siapa coba oh, ini apaan guys Wadidaw guys Ada yang licin-licin nih Badannya panjang-panjang guys Wadidaw guys Dia mau kabur-kabur nih Wah kita harus bisa menangkapnya guys ya Wah rupanya ada ikan cana juga yang keluar dari dalam lubang guys So amazing full Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dari ikan buntalnya Wadidaw guys Oh my god guys Ada yang keluar besar banget nih Wah dan dia berkumis guys siapa Apalagi kalau bukan lele <laughs> Lele jumbo nih guys Wadidaw badannya lebih licin lagi nih guys Wadidaw so amazing full ya guys Kita masukin juga ke dalam Mau ada guys ya Wadidaw guys Wadidaw lihat tuh guys Dengan buntalnya masih berubah jadi balon guys Coba kita lanjut cari-cari lagi guys ya Siapa tahu di sekitaran sini ada kolam-kolam lagi guys Wah ini apaan guys? Oh my god guys Di sini ada balon guys Balonnya berwarna hijau guys Wah dan balonnya berekspresi sedih guys Waduh coba kita pecahin balonnya guys ya Coba tuh ini balon berhadiah Hitung bareng-bareng guys Satu dua tiga Waduh guys balonnya pecah Wah dan ternyata di dalam ada ikannya guys Wah yang ini kan apa guys ya Hitam-hitam Wah -hitam. Wah guys Warnanya kayak emas guys Ini adalah ikan emas guys Ikan emas komen Mantap men Kita masukin ke dalam wadah Dan ada lagi Ada lagi nih Wah yang ini perutnya buncit-buncit guys Gemoy gemoy ikannya Lucu banget guys ya Ini adalah ikan emas koki guys Tapi bukan koki yang bisa masak ya Ini koki ikan Kita masukin ke dalam wadah guys Coba kita cari-cari yang satu tadi Waduh guys Yang satu tadi ini mau, kabir, mau kabur Mau kabur-kabur guys Wah guys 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 Perhatikan cantik banget nih Ini ikan emas juga guys Ikan mas koi guys guys lahir mantap men kita masukin ke dalam wadah guys ya mencoba kita periksa lagi di sekitaran sini guys ya wah itu guys lihat guys sepertinya di sini ada kolam-kolam yang berisi ikan besar guys ha? wah itu ikan apa guys ya coba kita tangkap guys ya wah lihat nih guys ikannya besar banget guys ini kan kiper guys tapi bukan kiper sepak bola guys ya wah lihat nih guys hati-hati ya kalau nangkap ikan bengi ini soalnya lihat tuh guys sirip-siripnya tajam-tajam nih kita masukin aja ke dalam wadah guys ya dan coba kita periksa lagi guys siapa atau ada kolam ikannya selagi lagi di sekitaran sini. Wah, lihat nih guys, apaan lagi nih? Wah, guys, sepertinya di sini ada kolam ikan lagi, guys. Tapi kakak belum tahu itu ikan apa. Jadi kita harus tangkap ikannya, guys, biar kita tahu ini ikan apa. Wah, guys, rupanya ikan gurame, guys. Ikan sepat, guys. Wah, ikan gurame. Wah, kita masukin ke dalam wadah, guys ya. Dan lihat nih, guys, ada lagi ada lagi nih. Wah, yang ini bukan ikan sepat ternyata. Ini adalah ikan nila, guys. Wah, ikannya bisa dikonsumsi loh, guys. Kita masukin ke dalam wadah. Mencoba kita tangkap-tangkap lagi nih ikan apa lagi ini ya guys ikannya lumayan liar nih wah ini gesit banget guys wah lihat nih guys ikan nila lagi nih kita masukin ke dalam wadah dan ada lagi ada lagi nih wah guys ternyata berpasangan guys double dead kali ya kita masukin aja ke dalam wadah guys ya coba kita periksa lagi guys ya Wah, sepertinya kolam-kolamnya sudah kosong nih. Coba kita lanjut cari-cari lagi di sekitaran sini. Wah, itu apa, guys? Wah, ini dong, guys. Di sini ada telur raksasa, guys. Wah, warnanya hijau, guys. Wah, dan besar banget nih, guys. Jangan-jangan ini telur dinosaurus, guys. Warnanya besar banget ya. Wah, ini kita pecahin juga, guys. Ya, siapa tahu ini telur-telur berhadiah, guys. Hitung bareng-bareng. Satu, dua, tiga. Wah, ini dong, guys. Oh my god, so amazing, guys. Di dalam banyak ikan hias kecil yang berwarna-warni. Rupanya ini adalah sarang ikan, guys. Sarang ikan hias. Coba kita tangkap satu-satu guys ya Biar kita tahu di dalam telur-telurnya ada ikan apa aja nih Wah guys Ada ikan buntal lagi nih Kecil-kecil banget guys kembar kember Wah kita masukin juga ke dalam wadah guys ya Dan coba kita tangkap lagi nih Kita tangkap harus berpasangan guys ya Wah lihat nih guys Saya pasang ikan apa lagi nih Ikan pelati rupanya Kita masukin ke dalam wadah guys Dan lihat nih guys Ada yang warnanya cantik banget nih Menyala bangku Wadidaw guys selama simpul Ini adalah ikan glovis Sumatera guys Warnanya merah mantap men kita masukin ke dalam wadah Yon ada lagi, ada lagi nih. Sisa saya tuh pasang nih. Wah, yang ini kan apa ya? Game Wah, perutnya buncit-buncit, guys. ini adalah ikan molly balon, guys. Kita masukin ke dalam wadah, guys ya. Dan sepertinya telur-telurnya sudah kosong nih. Mending kita nggak usah bawa telurnya, guys ya. Soalnya sudah pecah, guys. Mending kita lanjut cari ikan, -ikan aja, guys ya. Oh, ini apa, guys? Wah, guys. Ada ikan yang terdampar, guys. Badannya berlumpur. Wah, guys. Dan berkumis. Wah, siapa lagi kalau bukan ikan lele, guys. Wah, tapi lihat nih, guys. Warnanya putih, putih loreng-loreng. Lihat nih, guys. Ini adalah ikan lele albino guys, so amazing full waduh wow, ikan lelenya malah lompat nih guys, licin banget. Kita masukin ke dalam wadah guys ya. Dan coba kita periksa lagi guys, ikan lelenya berasal dari mana ya? Wah ini dia guys, oh my god guys, jangan-jangan ikan lelenya berasal dari sini? Ada yang putih-putih lagi nih guys, wah, tapi yang ini bukan ikan lele guys, wah, sepertinya yang ini kan patin guys tapi albino juga. Wah ada juga matanya ada dua ya, iya lah masa satu sih. waduh kita masukin aja ke dalam wadah sini guys ya, barang ikan lelenya. Coba kita periksa lagi guys, wah itu guys, sepertinya masih dan gerak-gerak nih Wah coba guys Badannya kasar banget guys Wah coba kakak tangkap guys ya Wadidaw guys guys Perhatikan Wadidaw Ikannya benar-benar liar guys Wah guys Oh my god guys Rupanya ikan sabu-sabu guys Sabu-sabunya albino juga nih Wadidaw Rupanya ini pertemuan ikan albino kali ya Kita masukin aja ke dalam wadah guys ya mencoba coba kita periksa lagi guys Wah, sepertinya sudah nggak ada ikan-ikan di dalam kolamnya nih. Coba kita lanjut cari-cari guys ya. Siapa tahu di sekitaran sini ada kolam ikan hias lagi guys. Wah, oh, ini apaan guys? Wah, guys, guys, perhatikan, guys. Di sini rupanya ada sarang ikan hias lagi, nih. Wah, ini ikannya sendiri Wah, ini guys. Ikannya kirain dia menenggoy, Ternyata masih hidup dan gesit banget, nih. Wah, lihat nih, guys. Oh, my God, guys. So amazing sinful. Rupanya ikan cupang, guys. Mantap, men. Kita masukin ke dalam wadah, guys, ya. Dan coba kita cari-cari lagi, guys, ya. Siapa tahu di sekitaran sini ada... Wah, itu apaan, guys? Wah, guys. Oh, my God guys di sini ada kepiting guys ada tuan krep waduh guys ini spombobnya mana ya waduh guys ini beneran tuan krep ya yang menyamar ya waduh coba kita colek-colek guys ya waduh dia masih hidup guys tapi dia mager-mager wah lihat tuh guys capitnya besar banget nih kalau dicapit tangan kita bisa berdarah nih oh no guys lihat tuh guys waduh gini kepitingnya bisa dimakan kali ya waduh tapi kakak takut banget tangkap kepitingnya nih coba kakak coba-coba aja guys ya kekabaran diri aja waduh guys ibu kakak nggak dicapit wah lihat nih guys lihat nih guys kakak dapat kayak piting yang bisa dimakan nih bisa dikonsumsi wah dia mana nyapit apa tuh nyapit pohon pohon guys waduh kita harus bisa lepasin capitnya guys waduh capitnya keras amat ya wah sini sini lepasin lepasin waduh dia nggak mau berpisah dari tempatnya guys wah lepasin lepasin wah nggak mau ya nggak mau ya waduh kita harus lepasin ini tanaman ini aja guys ya waduh nggak bisa juga nih wah lihat nih guys kakak masukin ke dalam wadah guys ya capitnya wah lihat tuh guys kepitingnya besar banget ini. Wah, ini bisa dijadiin sayur nih. Dan lihat nih guys, tangkapan Kakak kali ini benar-benar banyak, guys. Banyak ikan hias kecil yang berwarna-warni, banyak juga ikan cupang yang cantik-cantik loh, guys. Ada juga kura-kura ninja, kura-kura ninja, dan ada juga ikan buntal yang kembung-kembung. Lucu banget, guys. Jadi seru banget kan kali ini? Jadi ikutin terus Toys guys ya. Dan jangan lupa dukung Toys dengan cara like share, dan subscribe. Bye-bye, guys.